Des images tristement banales. 29 migrants originaires d'Afrique subsaharienne sont morts d'hypothermie alors qu'ils tentaient de traverser la Méditerranée. Ils étaient 105, partis de Libye, à bord d'une embarcation de fortune dans l'espoir de gagner l'Europe. Des gardes-côtes italiens les ont récupérés près des côtes libyennes alors qu'ils se trouvaient en perdition à bord d'un bateau pneumatique. À leur arrivée sur zone, les deux vedettes ont embarqué les migrants. 7 d'entre eux étaient déjà morts de froid et malgré les efforts du personnel médical présent à bord, plus d'une vingtaine d'autres sont morts pendant le trajet vers Lampedusa. L'hiver et le mauvais temps n'ont pas mis un terme au départ de migrants clandestins.